Ma bi xêr, şarê ma, reyambazê miletê ma. Gaxanê şima, mangê Gaxan her roj, Gaxan, rojê Gaxanê. Nê rojan de şima zî vînenê, temaşe kenê, şarê ma teberê welatê ma de û zerrê welatê ma de. Her ca de kamo ku zonê xwu sîneno, paweno, kamo ku kulturê xwu wazen dewam biko, ver dewam bikiro, Gaxan de gurîyenê. Ma zî sey her serre honcî zî mangê Gaxan, aşmê Gaxan de kar û xebatê xwu de xebitîyenê. Ma zî emser raya verîna ma Anqara de Gaxan şên kenê. No semeda şima vînenê mina pê de, peynîyê mi de sahneyê Gaxan hazir bîyo. No sahne, sahneyo newe yo. Şima zanê Gaxan tim û tim ena mange de, hetanê hefto verînê mangê Çile de dewam kena. Nî mangan de verco welatê ma de tim vorî zaf bî. Vor bi metran, metran berz bî. Ez xwu wextana doman û qic bîya, ma her wext mangê Gaxan de jo mone, yan zî kî jo metro nîyem, 2 metre ca ca welatê ma de vor bî, vor varenê, vêşî zaf varenê, heta horîyes amenê war. Inka ma vaj îklîm bedilîyawo, vor zaf nêvarena. No semeda şima vînenê dekor arşîvê mina pê de, mangê Gaxan nîşanê xwu vor, serê banan vor gureta. Belê. Merhaba saygıdeğer halkımız, halklarımız, merhaba. Gaxan ayı içerisindeyiz ve Gaxan ayı biz Zazalar için ayrı bir anlam ve önemi var. Tarihi bir kültürel geçmişi var ve günümüze kadar biz Zazalar bu geleneğimizi, bu yılbaşı geleneğimizi taşıyabildik, yaşatabildik. Görüyorsunuz, yine bir Gaxan ayındayız ve bu ayda soydaşlarımız, halkımız, vatandaşlarımız yurt içinde ve gerekirse de yurt içinde her gün yeni programlar açıklıyorlar ve Gaxan programı etkinliklerini sürdürüyorlar. Başta Dersim, Diyarbekir, İstanbul, ewro İstanbul id mesela yo şewê Gaxan bî. 29ê ina mangê de honcî şewê Gaxan esta. İstanbul de Zaza-Der nana ro. Ma zî tîya de Anqara de nanê ro. Sobna cey zî Gaxan verdewam kenê. Yani saygıdeğer halkımız, Türkçe anlatmaya çalıştım. Yine işte bilinçaltı beni Zazaca anlatmaya devam ettirdi. Güzel, çok güzel. Şimdi saygıdeğer halkımız ve halklarımız, Gaxan ayı dediğim gibi bizim tarihimizde, bizim kültürel geçmişimizde günümüze kadar taşıdığımız, bizim için bir ay komple bir bayram havasıdır. Bu ayda işte Hızır oruçları tutulur, yine evler temizlenir ve küsler barışır vesaire, geniş bir anlama sahip olan Gaxan ayı için halkımız yurt içinde, yurt dışında her yerde her gün yeni yeni Gaxan etkinlik programlarını duyuruyor. Biz de bugün paylaştığım gibi Ankara'da bu ayın 22'sinde bir Gaxan etkinliği düzenledik. Partimiz, Demokrat Zamanı Partisi Genel Merkezi'nde. Gaxan etkinliğimizin programı şöyledir. Gaxan 2024 etkinliğimizin programı şu şekilde devam eder. Gaxan'ın anlamı ve önemi üzerine DEZAPAR Eş Genel Başkanı Ali Demirel bir konuşma yapacak. Ardından programa katılan Halk ozanê Mehmet Gül, yanî Aşık Ormanî sahne alacak. Yine sanatçılardan Ayten Belge sahne alacak. Şairlerimizden Gürsel Sarıkaş sahne alacak. Yine halk ozanı Yanık Ayhan Kırbaş sahne alacak. Yine sanatçılardan Paşa Kurt sahne alacak. Yine sanatçılardan Besat Derman sahne alacaklar efendim. Program saati pazar günü, 22 Aralık pazar, gündüz saat 2'den akşam kaça kadar artık devam ettirebildiysek, gelen kitlenin talebine bağlı programımız sonlanacaktır. Sanatçılarımızın profilini açıklarsam, halk ozanı Mehmet Gül, yani Aşık Ormanî, kendisi Dersimlidir. Yine Ayten Belge Bingöllü. Şairlerimizden şair Gürsel Sarıkaş, kendisi Muş Vartolu'dur. Yine halk ozanı Yanık Ayhan Bey Kırbaş ise Erzurumlu bir Türk vatandaşı, Türk kökenli aynı zamanda. Ve yine Paşa Kurt, kendisi, evet, Kürt bir aileden vatandaş, Kürtçe müzikler okuyacak. Yine Besat Derman, kendisi yine Kuzey Zazalarımızdan, Dersimlidir. Zazaca bize şarkılarını okuyacaklar. Evet, bunu sizlere, halkımıza duyurmak istedik ve bizim etkinliğimiz ücretsizdir. Ayrıca da bizim etkinliğimiz aynı zamanda herkese açıktır. Bütün dostlara açıktır. Bütün vatandaşlara açık bir etkinliktir. Sizi bekliyoruz. Haftaya pazar günü gündüz saat 2'den başlayan programımız, Gaxan etkinliğimiz akşama kadar sürecektir. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Yeniden Gaxan ayınız mübarek olsun. Tuttuğunuz dualar kabul olsun. Barış getirsin, huzur getirsin, dilimizin geleceğine vesile olsun inşallah. Saygılar.